Haino hai mangpili kasai phaikya tiprasa khorok nei rabat buni baganni bek thaisa rabat khogui manjagui tiprasa amchaini lukurok bai tamo khlaijakha norok oro nukman khana borok khorok ni no bwkhnai silui tei bukhugo jono kaisa scrap tubgui charijakha aswk mwnam no tamoni se buini khogna nang tamoni se buini no lubungna nang buini khokai salchalai obo hai wngnai hinui saiman tongo hingkhe tamoni bagui khogna nangkhaba kwrui phano tangui chadi bigra phano phunugui chadi tobo khogui ta chadi khogmani kam hingkhe salchali salcha manjaknai hingkhe norok ani channel ni bwkhaktwi joyasak nai tongdi borok no tamo khlaijakha tamo khlaijakya o video no norok tabuk naidi borokni obostha no Mati kelaya. Ai tong ra cái ôi cái này là cái phungsa rồi đi. Đó. Ta ki kelaya rồi đi. Cái này cái tang cái này. Competition cho lại tong. Đây đây. Sama si korung ku. Sama si pura. Eh, kedut ku war to mane he. Bo price mana do si kong ni labar bag sama na je kedut chai to mana. Ngomong ngadi. Kalau enggak kan deh. Mau beres ini kan.